Cai Xyooj noj yim teg cuaj teg los thov cia Tooj Xeeb noj ib teg. Tiam sis Tooj Xeeb os, koj nco qab ntsoov na, yog koj pheej coj li no, txog kawg xyov tias koj puas laib kua haus puas hnov ntxhiab tsw na. Koj peb tus phooj ywg zoo tshaj plaws, hnub no tig los ua yeeb ncuab lawm lauj, koj puas nkag siab li ntawd na? Kuv yuav tig los tham tus phooj ywg thib ib tshaj plaws nyob rau koj lub neej, mam tig mus tham txog tus phooj ywg thib peb rau koj no Tooj Xeeb. Tus phooj ywg thib ib tshaj plaws nyob rau koj lub neej nws yog Maiv Xis na. Kuv hais qhia rau koj paub Tooj Xeeb, hnub no koj nrauj tsis nrauj lawm los koj twb tau xeem koj lub npe rau hauv lawm na. Koj cia li lees paub hais tias koj twb nrauj lawm, kom mos ho tig los hlub koj na. Peb ua lub neej nyob ntiaj teb no na, koj yog ib tug yawg nrauj yawg tso lawm ob peb tom. Kuv hais rau koj, yog hais tias koj pheej muab koj lo lus kawg hais tias Maiv Xis thiab neb mas nim nrauj tsis xwm teb xwm chaw, pheej muab qhov no los lwv tas tas li, tseem yog koj txhob txwm dawj qhov cuab koj kiv xwb no mos. Txawm Maiv Xis kam thiab tsis kam los hnub no yus twb muaj cuab muaj yig lawm, yus yog ib tug txiv neej kawg. Maiv Xis thuam yus mob tshaj plaws hais tias yus yog ib tug txiv neej tsis txawj khwv nyiaj khwv txiaj li luag tej, yus yog ib tug txiv neej hais tau yus ua tsis tau, yus yog ib tug txiv neej yawg xyob txhiaj, yus yog ib tug txiv neej kawg tsis xwm teb xwm chaw. Thaum yus hnov tej lus no lawm, txawm koj kam nrauj thiab Maiv Xis kam nrauj thiab tsis kam los thov yus ho xav hais tias nws twb thuam yus mob tas npaum luaj no, txawm cia muab nws nrauj nws mus saib nws yuav ciaj nyias pes tsawg hnub tom ntej rau neeg ntiaj teb ntsia. Qhov ntawd yog qhov tseem ceeb tshaj plaws, koj yuav tsis khawb qhov rov qab cuab koj na. Qhov thib ob tuaj ntawm Cai Xyooj na. Cai Xyooj yog koj ib tug phooj ywg kawg, txij li hnub nej tau tuaj nyob saum teb chaws YouTube tseem txhais tau tias Cai Xyooj nws tuaj saib koj na, tiam sis yuav tsis muaj lwm leej lwm tus tuaj xauj koj na, koj nco qab ntsoov li ntawd na. Txawm Cai Xyooj nws noj yim tes cuaj tes los muaj zaum puav nws twb pub rau yus noj me me thiab ces txhais tau hais tias tej zaum Cai Xyooj muab hais lus ntau zog lawm thiab Cai Xyooj nws ho hais siab zog rau koj lawm los yog thov koj ho hais niam tais Hmoob Mes Kas lawv thiab txhob cem cem nws sab sab tas npaum ntawd na. Yog tias koj pheej coj li no, txog kawg niam tais Hmoob Mes Kas tuav rawv ko riam ho koj tuav rawv hniav riam rau peb txhua leej txhua tus tau luag na, koj puas nkag siab li ntawd na? Hnub no Cai Xyooj nws yog ib tug neeg kawg mus txog qhov twg, muaj teeb meem mus txog qhov ntawd, txhais tau hais tias txaus peb sawv daws xav thiab txaus peb sawv daws cem nws los peb mam cem, peb mam hais mam qhuab mam qhia na. Koj yog ib tug neeg nyob nruab nrab, koj pheej muab niam tais tej lus coj los tso li no tsis ntev ces koj yuav tau tuav hniav riam. Ntsia ntsoov Cai Xyooj, niam tais ho tuav rawv ko riam, hnub ntawd koj yuav xav li cas na? Vim rau qhov hais tias twb tsis hais leej twg na, nyob lub teb chaws Nplog tseem dhau ntawm Cai Xyooj thiab xov xwm cuaj cuaj lawm ces lub teb chaws Nplog ntawd os na, koj ib tug txheeb tug ze, koj ib tug kwv tus tij twb tsis tuaj saib tuaj xyuas koj na. Hnub ntawd peb yuav npuaj tes ntaus taw rau koj vim rau qhov koj yog ib tug txiv neej kawg tsis txawj coj. Tus thib peb na, nws yog Mos na, kuv hais rau koj, hnub no Mos raug niam tais Hmoob Mes Kas cem sab tib yam nkaus na, thiab txhais tau hais tias koj tsis los pov puag tus neeg kawg nyob ntawm koj lub xub ntiag na, koj pheej cia lwm leej lwm tus coj los rhuav coj los cem li no, txog kawg txhais tau tias koj nco qab ntsoov na, nws no txhais tau tias koj ob tug phooj ywg zoo tshaj plaws lawv twb khiav tas lawm Tooj Xeeb os, tshuav Mos ib leeg lawm xwb hos, tshuav Mos ib leeg lawm xwb lawv thiaj nrog koj nyob na. Yog tias lawv cem yus tus poj niam npaum ub npaum no, txawm yus tsis txawj teb kiag los yus twb yuav tawm los hais tias nej cem Mos tas npaum ntawd, yog tias Mos tseem khiav thiab nej puas kam los yuav kuv sam no mos. Hais tib lo lus ntawd xwb ces sawv daws twb paub lawm los mas na. Yus tus niam tsev zoo tshaj plaws nyob rau yus lub neej, nco qab ntsoov txhob pub lwm tus cem nyuj quav ntse nees zis li ntawd. Ua li ntawd ua rau nws tu siab tshaj plaws tias yus nws los yuav tau ib tug txiv txhais tau hais tias ntau plaub ntau ntug nws thiaj mas cem npaum ntawd no ho tuaj nws tos thiab ho na. Ho peb yuav hais txog ntawm Cai Xyooj thiab Maiv Xis na, tej zaum Maiv Xis yog ib tug neeg kawg hnub no nws mus txog nws lub hom phiaj lawm. Qhov kawg nws ntshaw ntshaw twb los txog ntawm nws lawm ces txhais tau hais tias peb txhua leej txhua tus tsoom tub YouTube tej zaum sawv daws yeej ntxub ntxub Maiv Xis kawg kiag. Ces hnub no peb tus pab tham Cai Xyooj ho pab tham na, koj nco qab ntsoov peb tus maum Xis thiab txhais tau hais tias peb tus maum Ci ces yog ob tug neeg kawg txhais tau tias sawv daws feem ntau ces yog ob tug neeg kawg sawv daws ntxub na. Es yus ua dab tsi tej thaum kawg tsim nyog yus ua los yus mam ua, tej thaum tsis tsim nyog yus ua los yus txhob ua na. Kuv twb hnov koj ib daim video koj hais tias koj pom Xis cov me nyuam txom txom nyem 9 hnub 10 hnub los hnav tib daim qub koj thiaj li sab laj rau Xis kom Xis yuav khaub ncaws koj mam pab xa. Qhov ntawd txhais tau hais tias peb ua li ntawd ces yog lub sim ceeb kawg nyob rau lub nplaj teb no no ces yog na. Tab sis saum huab saum cua no mas feem ntau sawv daws xav kom cia Tooj Xeeb cov me nyuam thiab Xis cov me nyuam kom nws nyob tau teb cov lo ntsws li rau neeg ntiaj teb luag na, koj puas nkag siab ntawd? Vim rau qhov twb tsis hais leej twg na, Tooj Xeeb yog tus kawg xav kom Tooj Xeeb tej me nyuam ua ntsoj ua ntsuas, Tooj Xeeb xav kom Tooj Xeeb txhais tau tias tej me nyuam kom nyob tej cov khuv khawv na, koj puas nkag siab ntawd? Tus kawg hais hlo ces twb yog Tooj Xeeb hais Tooj Xeeb lub qhov ncauj tuaj los hos, koj puas nkag siab mas Cai Xyooj? Nws twb hais tias nws tej me tub me nyuam na, yog hais tias hnub qab nram ntsis loj hlob tuaj tseem tsis fwm nws tsis pab nws thiab ces nws hlawv xyab hlawv ntawv, tus twg tsis noog nws hais ces nws hlawv xyab hlawv ntawv kom tus me nyuam ntawd kom npam kom khaum kom tsis tau lub neej zoo ua ntag. Tej lus ntawd twb yog nws hais, nej tseem mus hlub dab tsi? Nws yug kiag nws twb tseem hais tau tej lo lus ntawd no na. Tseem txhais tau hais tias nws cov me nyuam tseem yeej meem cia nws khub nws, yeej meem cia nws txhais tau tias txom nws nyem no, tsis tas quav ntsej ib yam dab tsi. Yus tus poj niam na, yus hlub tshaj plaws na, hnub no nws ncaim mus lawm na, nws tsis xav tau yus lawm na, zoo li Maiv Xis no na. Yus yog ib tug txiv no na, yus twb tseem ua ib tug txiv kawg zoo tshaj plaws kom nws khuv xim no na, ua li ntawd thiaj haib hos. Yus tus poj niam txhais tau tias txawm yuav khaub ncaws tuaj rau yus los yus twb tseem tias ua tsaug na, ua tsaug koj tseem hlub txog wb cov me nyuam, kuv xav tias ntshe koj yuav tsis hlub no, ua tsaug koj tseem pab hlub no, ntawd thiaj haib hos. Hais txog qhov kawg hais tias tsis tau nrauj no mas, tsis tau nrauj zoo no mas hais npaum ub npaum no na. Tiam sis ho hais txog qhov niag kawg tuaj sib pab no ces ho pheej hais tias twb tuag lawm tsis tau muaj ib tug poj niam zoo li nws. Nws ntshaw ntshaw noj ntshaw haus es txhais tau hais tias hnub no nws mus ntxi pim lij pim rau luag lwm leej lwm tus nws thiaj muaj noj muaj haus. Txhais tau tias nws koj mas koj tsis ntshaw tej khaub ncaws tej nyiaj txiag kws ntxi pim lij pim li ntawd no mas txhais tau hais tias qhov ntawd yog koj cem raws koj txoj kev chim xwb na. Tiam sis kuv muab xav mus xav los lawm na. Yog hais tias koj tseem tsis tau muaj poj niam no mas koj yeej meem lwv na. Koj tsis tau muaj poj niam ces koj yeej meem lwv saib hnub twg nws puas rov qab los na. Ho yog hais tias koj twb muaj poj niam lawm ces yog tsuas yog dev xwb, dev muab ntuav ntuav tas dev mam rov qab noj. Peb tib neeg ces yog tias leej twg tau ntsib ib tug txiv neej zoo li koj lawm ces txhais tau tias lawv yeej tsis rov qab los lawm os na. Saib cov niam tais Hmoob Mes Kas ntawd puas kam cov kws niaj hnub txhais tau tias tuaj tuaj koj tog ntawd puas kam los yuav koj na. Ho hais txog ntawm Maum Xis, kuv xav hais tias ntshe Maum Xis yuav ntu phim koj ib sim neej vim rau qhov koj yog ib tug neeg kws txhais tau hais tias muab ua rau Maum Xis tu siab tshaj plaws nyob rau lub neej mas na, muab saib mus saib los na, txhais tau hais tias sib nrauj los nrauj ua dog ua dig, txhais tau hais tias nws yuav yam puav yam puav tuaj los koj twb tsis pub rau tej me nyuam. Ces muab hais ncaj qha na, yog tias koj pheej coj li no ces tsis ntev saum no yog tias Mos tseem tu siab rau koj, Mos tseem khiav thiab ces koj yeej tuav hniav riam quaj tus kua muag poob dawb vog rau peb sawv daws luaj, luag rau peb sawv daws npuaj tes ntaus taw xwb tiag hos tsis yog lam hais lauj no, yeej hais muaj tseeb na. Koj sim sim saib mas pom tiag. Vim rau qhov hais tias zoo li Mos nyob rawv ntawm koj lub xub ntiag koj twb tsis pov tsis puag ib qho tsis kiag ne. Cia sawv daws cem ntse nyuj quav ntsis nees zis rau ub rau no los yus twb tsis thab quav ntsej, yus twb tsis thab hais ib los na. Yog tias yus pheej coj li no ces yog hais tias koj tseem coj li no xwb mas peb tseem yuav hauj lwm ntau, muaj hauj lwm ntau ua Tooj Xeeb no ntshe lub teb chaws YouTube yuav them nyiaj rau peb teb chaws YouTube pluag tag. Muab saib mus saib los yog thaum ntawd Cai Xyooj lam tsis haus Maiv Xis cov quav pim kws haus kom plab me li ntawd mas tej zaum koj yeej tsis cem thiab na. Twb yog xov xwm cuaj cuaj nws tuaj txog ntawm Cai Xyooj, Cai Xyooj hais tias Maiv Xis cov kas fes na, haus kom plab yuag, haus kom plab me. Hais tej ntawd tas ces koj mam thim xav tias ua cas thaum ntej na Maiv Xis nrog kuv nyob na, Maiv Xis twb tsis muaj cov quav pim ntawd, nim no ho muaj cov quav pim. Qhov ntawd yog koj hais xwb os na. Ces koj thiaj li pib chim siab hais tias ua cas tus Cai Xyooj dev noj 30 xyoo, 30 hnub nram ntej pheej tuaj ntawm kuv, txhais tau tias nim no ces nws tseem ho mus pib qhuas kiag Maiv Xis thiab ne. Ua li ntawd ces Maiv Xis cov lag luam mus tau ces kuv haj yam yuav caum tsis cuag Maiv Xis na, koj thiaj li pib ntxub Cai Xyooj lawm na. Tab sis yus tham me tham os Tooj Xeeb os, koj nco qab ntsoov yus tuav rawv yus tus ko riam na, txhob lam mus tuav ko riam, hniav riam na. Txog kawg si peb sawv daws khiav tas ho. Ces thaum ntawd ces tshuav Cai Xyooj thiab koj xwb ho, tsis tshuav leej twg li lauj no, vim rau qhov hais tias muab saib mus saib los lawm no. Tos Cai Xyooj ho mas cem los tej zaum yog Cai Xyooj lub ncauj tsis tshua txawj hais lus thiab txhais tau tias nws mus thab rau lawv lwm leej lwm tus, tab sis lawv yeej ntxub ntxub Cai Xyooj kawg kiag lawm, lawv thiaj li tib zaug muab Cai Xyooj zoo li lawv hais muab los kiag hauv lub qhov ntxa mas na. Tab saib mus saib los na, ib tug neeg mus nyob rau lub teb chaws vam meej tseem los cim tej lus phem phem li ntawd thiab los hais tej lus tseem zoo li cov neeg ruam ruam npab npab nauj nyob puag teb chaws Nplog li ntawd ces sim me neej no lauj, tsim tsis nyog mus nyob rau lub teb chaws ntawd kiag li lauj na. Yus cem qhov twg mas yeej mem cem ho, txhob cem txog lawv poj niam me nyuam ho. Nej cem Cai Xyooj ces nej tseem yuav hais tias muab Cai Xyooj los kom Cai Xyooj daim txiv txiag kom tuab tuab kom txhob tawm tau, cia Cai Xyooj poj niam rau lwm leej lwm tus tsoob rau lwm leej lwm tus aim li ntawd mas siv tsis tau kiag na. Yog nej coj li no mas siv tsis laij lauj no. Yus cem luaj twg cem, yus txhob tis laub luag poj niam me nyuam ho txhais tau hais tias yog tias daim nas ntawd mus txog ntua luag tej poj niam me nyuam los cem yus no mas txhais tau hais tias yus thiaj li hais ho. Nej yog ib cov neeg lam mus nyob teb chaws ko xwb lauj. Kuv saib hais lus es twb tsis zoo mloog npaum li peb cov ruam nyob tim no a. Txhais tau tias peb cov ruam tim no muab hais ncaj qha hais tias zoo li mos kiag mas na, nws hais lus tseem txhais tau tias zoo mloog tshaj hos no. Yus yog yus ib tug niag neeg YouTube twb tsis muaj, dab tsi twb tsis muaj, muab hais ncaj qha tias koj nim tias Tooj Xeeb tsis txawj cem neeg, Tooj Xeeb tsis paub hais neeg no mas txhais tau tias koj tseem ruam zog Tooj Xeeb lawm na. Tooj Xeeb nws txawm tias nyob lub teb chaws txom txom nyem los nws twb tsim tau nws YouTube, nws twb muaj nws xov tooj cua los hais nws li xov xwm li no mas nws haib tshaj lus. Ho yog nej tseem qev luag lwm leej lwm tus li YouTube los hais xwb ces me niam tais na. Txog qhaab kawg txhais tau hais tias yus mus ua zos yus tseem mus qev luag li hlau luag li txuas luag li lauj khaub tais diav rw ua nrw ua nrees no ces ho muab tso tseg ib txhia thiab na. Ho muab tso tseg ib txhia es ho thim los ua qhov zoo thiab, txhais tau hais tias kom peb txhua leej txhua tus nyob sab nraud peb noog peb tias Hmoob Mes Kas mas ntse tas tus no thiaj li tsim nyog sawv daws fwm na. Ho yog hais tias nyob lub teb chaws ko es los puav me lus xwb es muab cai xyooj lub ntxa khawb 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 tas ho muab cai xyooj rov qab tso rau hauv ho rov qab muab khawb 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 tawm tas ho rov qab muab faus rau qhov qub ua niam ntawd niam tsis haib a. Los txog ntawm tub kaum npua teb txoj kev xav no na, nej xav puas zoo li kuv xav cov phooj ywg, peb cem qhov twg mas cem na. Yog hais tias koj txawm yuav muab cai xyooj khawb ncig toj nqes taus los kuv tsis hais na, tab sis yog tias koj mus lob cai xyooj poj niam me nyuam npaum ub npaum no no ces txhais tau hais tias nws tsis zoo siv na, zoo rau koj mloog xwb. Peb cov tub YouTube peb mloog saum huab saum cua no mas tsis zoo mloog kawg kiag na, vim rau qhov muaj saib mus saib los yus yog ib tug neeg es YouTube yus twb tsis paub teeb, txhais tau hais tias Facebook los xyov tes yus tus ntawd puas yog yus tus thiab, cai xyooj hais los cai xyooj twb tias xyov tes puas yog tus no thiab no no mas txhais tau hais tias muab hais mus hais los ces pauv tsev yeej tsis yuav ntxiv li lawm na. Peb tib cov neeg tuaj saum huab saum cua no es txhais tau hais tias yus lam hais li ntawd xwb es txhais tau hais tias yus twb tsis tab paub tias xyov tes puas yog thiab no ces hais yam twg los ua tib zoo xav mam mam hais na, txhob muab luag cem mus foom rau qhov phem phem. Koj yeej meem cem hais tias cai xyooj pluag, cai xyooj tsis txawj hais lus, cai xyooj mas twb tsis tiv poj niam, cai xyooj mas twb tsis muaj chaw khwv noj khwv haus los nws tseem tuaj hais lus qhuab qhia neeg ntiaj teb ntshai yuav siv tsis tau ces koj yeej meem cem na. Tab sis tsuas yog hais txog qhov niag kws muab los ciaj npaum ub npaum no, hais tej lus ntawd mas txhais tau hais tias siv tsis tau kiag li lauj.